Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon changsatai ia gitalgipa video-na. Dakemung chinga da·alde Nakham bajalo ia garage-oha gari tarienga, gari tarienga iachi. Chinga change ka·na nanga bang·a, uni giminna. Sko rim·enga iachi driver-de. Iachi. Sko rim·enga bia. Asole name iachi. Chingni expect ka·ba gita ong·jaha, bostu change ka·na nangara. Bang·jok da·ora. 30,000-rang dal·dakpangnokon makon. Dingtangmancha ma·siagnok cash name ra·ba dokosa. Ba ia complete ong·ani ja·manosa. Ma·siagnok dingtang aganatagnok na·simangna. Demin da·o na·simangna mai maiko change ka·na nangachim. Ua gimikko da·o na·simangna mesokanggen. Kaplengjok. Indiba mesokanate man·aigen mo, gitchamkode oke galenga, jokona ian dakba dakbako change ka·jok. Bimungrangkode anga man·ja, indiba iachi driver lagan dikene bimungrangkode anga biko agane maibagen, kiatgen. Dakemung da·o na·simangna mesokanggen, garide ian kalko tarienga chinga. Da·o na·simang nikangnokom man·gen, iachi mai mai shock-al, iachi mai brake pad, dakemung mai mai dakgiparangko. Dry shaft. Dry shaft ba nikode gearbox. Ha? Gearbox. Gearbox. Oh, steering box. Steering box. Gearbox-na steering box. Lemna, ai, ura mai. Apa dia? Ini. Bearing. Oh, bearing. Uarangko ka·engana. Da·o na·simangna bimangko mesokangskanok. Da·o na·simangna. Shock-alba nosto. Ia gital, shock-al gital. Aro mai mairang budu aganat, mai mairang nosto aganat. Bearing. Iya, iya, iya. Bearing. Dry shaft. Iarang nosto ong·jam. Brake pad-ba gital. Aro bearing gital. Ine ia shock-al gital. Aro intang ja·mano mai mairang ong·gen. Garide ia kal. Ia bearing-kon ba. Ia bearing iako change ka·jok, ia gital tekaha. Demane ia shock-al. Demana ia dry shaft, ingipa ia. Demana iachi tekjok, iachi gital tekaha ia. Ia nibo shock-al, demane ia maiba steering box ma nai? Steering box iarangko tekenga. Intango bon·kamachi na·songna aganatgen. Badita kingking damrang ong·a iarangkode. Nime ia driver name ma·sijani a·selsa da·o sokbatate chinga koros bang·date nangako nikemina sko rim·ongjokba chinga. Da·ode gari tariba matchotangengjok. Budurangba dam dakarakaniko teke on·jok. Akode intango nokchina sokangode cash memo-nide jabok makon. Sade ma·sijaengjok. Limit-e dry shaft left and right maiba tekata uan iano 6,500 ong·a. Bisong komiata, 100-an komiata. Indakemina uchi maia brake pad-na, mai maina, mai mairang komika? Brake pad, bearing, oh, bearing, shock-al, shock-al, uan aro gear oil. Gear oil, dakemina brake oil dakgiparangko teka. Oh, maiba rua. Brake oil rua, gear oil. Steering maiba mo? Steering box. Steering box iarangko teka, ia gimik 13,000 ong·achim. 13,200 ong·achim, diba 12,800. Bisong komiatemina on·a, demina da·o mechanic-rangna betangen, intango ma·siang lamtanggen, intango mesokgen, welding ka·ani ja·mano bisong name dake matchotani ja·mano bisong sing·agen, ine aganenga, na·simang nikna man·gen. Iachi na·simang nikatna gita man·gen. Ai, iachi dani donenggipa, ai, uan. Iarangan bosturang. Ian driver. Ian garage-o hachani da·alde, Nakham bajal. Maiko daken gari tarie rongja, aroba da·osa skanggipa ong·a, gari tarie nika, uni giminna. Intangosa cash memo-rangko mesoke on·aenajok, nokchina skangosa. Na·simang sing·soaibo, skango. Baita gimik, mechanic gimikna beta nanga, ua gimikko total ka·e. Iarangko welding ka·chipchipe ra·bajok ia. Iarang welding ka·bajok. Oi. Ian gari. Ian ba tekkuja. Net. Iako. Bostu garage. Ka·kuja. Chingni kamni maiba. Ya, baita na·song kamni? 3,000. 3,000. Aro welding-ni 1,500 nata chinga agangenok chinga. Ai, onijawa, onijawa, manijawa, indikan agangenok chingade. Komijawa hai na kre? Hai, nina gini komina man·jawa bai. Komina aganjokba. Acha. Na·songba mokkangko mesokbo da·o. Mesoken. Gari tariani 3,000-na, dakemina welding ka·ani 1,500. Block ong·aijokba ia. Ian ong·aijok. Ia vlog-o taribo da·o. Oe, tarigenokode. Ia garage-o taria, ia bondhurang tariata. Oe, vlog nangsin ba mo iare. Oe, vlog ba. Da·ode matchotjok, chingni kamde gimik tariani, welding ka·a gimik, ia gariko taria gimik, 4500. Da·o chinga gari taria matchotemina re·angjok ia Nallam bajaroni, ian gari taria gimik gimang, bostu teka gimik, aro mechanic-rangna on·a gimik, aro repair ka·a gimik, maiba 23,800 ga·aka gimik gimang. Taimang da·ode matchotaijok. Namgipa namjaba matchotatjok. Krakta tarijok. Aro angade bang·ade bang·a indiba ian ia mangmangko tariajok. Na·simangna da·si aganatjok bosturangni gimin, na·simang sakantikon nisaniko mitela. Ian da·alni video-de ong·a.